façon de draguer. Moi, je faisais ça à la maternelle, donc après, c'est cool. Soi-disant, il a mis une ligne pour l'écrire, je crois. Franchement, je crois qu'on s'amuse, je vois écrire la même chose, même si je suis pas très poète. Hein. Je fais des conneries pareilles. La réaction des séducteurs, en fait, ça m'énerve parce que ils sont très taquins, c'est des rivalités de garçons. Les prétendants ne se déstabilisent pas, et c'est maintenant à Quentin de se lancer. Pour ce grand timide, le moment est important, car sa première rencontre avec la belle a été une révélation pour lui. C'est un process de ma vie. Elle correspond à ce que je recherche. C'est la première fois que Quentin a l'opportunité de se mettre en avant et de dévoiler ses sentiments à Nelly. Pour ce célibataire de 22 ans, gérer sa sensibilité est un véritable challenge. À chaque fois que j'ai eu des grandes histoires importantes, lors du premier rendez-vous, j'ai fait un malaise. Quentin va-t-il réussir à contenir ses émotions pendant sa chanson? J'ai décidé de changer les paroles d'une chanson connue, d'écrire une chanson. C'est la première fois que je fais ça, donc voilà, toi après de voir ce que tu en penses. Allez, j'écoute. J'aurais pu te dire tout ça ailleurs que dans ce jeu-là. Je n'arrive pas à te le dire, mais je te le dis quand même. Je t'aime. Certains rigolent déjà. Je m'en fous, je les connais pas. Je sais pas trop. Le fait qu'elle m'a pas quitté des yeux, quoi, ça m'a fait quelque chose, elle m'a donné des frissons. Je sais pas, j'étais tellement ému que j'ai craqué, j'étais sous l'émotion, quoi. C'est l'émotion. Il était adorable, j'ai vu que ça le touchait de le dire, j'avais juste peur qu'il n'arrive pas au bout. Quand ils ont tendance à avoir les larmes aux yeux, ça monte aussi pour moi. J'essaie de faire que ça se voit pas. Je t'aime. J'espère que pour toi, Excuse-moi. J'espère pour toi que tu ressens vraiment ça et que tu en crois, parce que voilà. J'espère que tu me fais confiance. Ça vient vraiment du cœur. J'espère que tu as compris. Chamboulée par ce qu'elle vient d'entendre, Nelly a du mal à contenir ses émotions. En ouvrant son cœur, Quentin a réussi à marquer des points. Ça m'a vraiment surpris parce que ça me touche et ça me fait de la peine de le voir pleurer. C'est parfait, c'est vraiment magnifique, t'as une superbe voix, vraiment, vraiment. Merci. T'avais pas dansé des appareils parce que c'était Non, super. c'est l'émotion. Face à la sincérité des prétendants, les séducteurs réalisent que l'émotion sera essentielle dans la conquête du cœur de la belle. Ah, mais là, je vais le mettre à la main. Bien. Pour l'instant, ils font pas de faux pas parce qu'ils font leur truc tranquille. Mais je me méfie quand même un petit peu. Je sais que bon, vraiment ça a touché Nelly, donc ça va être pas mal. Certes, eux, ils sont beaux, ils sont 24 sur 24 d'aller des compagnies. Non, nous, on est là, nous, on a nos trucs aussi à nous, mais nous, on rigole pas non plus, quoi. Les séducteurs ont raison de s'inquiéter. Nelly, émue par le prétendant à fleur de peau, décide de passer du temps avec lui afin de mieux le connaître. La belle lui donne rendez-vous dans le salon pour un moment loin du groupe. Un tête-à-tête que Quentin attendait depuis longtemps. Enfin, il était temps. Ah oui, bah, le cœur, ça y est, c'est parti. Ça y est, je vais pouvoir tout lui dire ce que j'ai sur le cœur. Ça fait 2-3 fois que ton dit apparemment qu'il y a des choses à me dire. Donc, c'est l'occasion, je t'écoute. Oui, donc déjà, je te trouve super sympa, super simple. Tu es quelqu'un d'assez social, pour moi c'est important, quoi. Et le fait que tu nous as caché au départ ton identité, tu t'es déguisé, moi j'ai adoré ça. En fin de compte, j'ai rigolé quand j'ai vu la vidéo, j'ai bien réagi. Encore une fois, je ne m'arrête pas au physique. En
premier, c'est une princesse. C'est une princesse. C'est. Voilà, la belle et ses princes, c'est la princesse. J'ai l'impression qu'on a plusieurs points communs, donc j'ai envie de vérifier tout ça. Pour l'instant, je me trompe pas. Quoi. Voilà. Bah oui, c'est le cas. Et j'ai senti aussi que tu as l'air d'être très fort famille, bah déjà, fort complice avec ta soeur. Ouais, j'ai plein de complicité avec ma soeur jumelle. C'est normal, c'est ma soeur jumelle déjà. Bah oui. D'un regard, on se comprend. Donc, pour moi, c'est important le fait que tu es fort famille comme ça, parce que moi aussi, je suis fort proche de ma famille, je leur en visite régulièrement, tout ça. Donc, encore un fois commun. Voilà. Quentin, c'est un des rares qui a aimé Nelly en brune, qui avait un petit coup de cœur pour Nelly brune. Il est vraiment sincère dans ses paroles, il est vraiment touchant. Surtout, il est gracieux. Il est gracieux car il sourit beaucoup. Je crois qu'à chaque fois que je pose mon regard sur lui, il est en train de me sourire. Et c'est un des seuls qui est aussi gracieux que ça, oui. Ah ouais, il est vraiment sincère, quoi, se moque pas de moi, quoi. Voilà ce que je ressens dans ses yeux, quoi. Et là, il y a des choses qui commencent à se confirmer. Je sais pas, il y a quelque chose d'intense qui est en train de se passer. Donc, c'est des bonnes choses, en fin de compte. Et bah, j'attends, j'ai hâte de voir la suite, quoi. Après cette parenthèse enchantée, il est temps pour Quentin de rejoindre son clan, celui des prétendants. Car n'oublions pas, les 14 célibataires n'ont qu'une idée en tête, gagner le cœur de la belle. Mais un seul d'entre eux y parviendra. Pour atteindre cet objectif, tous les coups sont permis. Si ce matin les prétendants ont enfin réagi en jouant sur toutes les gammes, les séducteurs, en vrais compétiteurs, vont passer à la vitesse supérieure. Et c'est une guerre acharnée que les deux clans vont se livrer. Florian, un des séducteurs, a imaginé avec l'aide de ses compères un stratagème pour écarter le groupe des prétendants. Ils ont voulu nous mettre la pression avec leur petite chanson et c'est pas rentré dans l'oreille d'un sourd. Tout de suite, on a observé notre travail, on a réfléchi à une stratégie de revanche. Monsieur les prétendants, franchement chapeau, vous avez fait fort. Bon, depuis le début de l'aventure, vous avez préparé le petit-déj déjà, on se tient souillé. Et afin de vous remercier, on n'a rien fait en retour et voilà. On tient à vous faire une petite surprise. Donc, si vous pouvez juste patienter de petites secondes dans une chambre commune, comme ça on vient tous vous chercher d'un coup et après on sort tous à découvrir la surprise tout simplement. Ça vous dit? Ok. J'ai pas capté sur le moment que tu nous as dit tous dans la même chambre. Je me suis dit mais c'est bizarre, pourtant on devrait être séparés quoi, voilà, chacun dans sa chambre. Du coup je me paru bizarre. Petite surprise sympathique. J'ai hâte de voir ça, moi perso j'ai hâte de voir ça. Une pool party comme on appelle ça. Ça va être temps, une pool party. Conviés à une fête autour de la piscine par les séducteurs, les prétendants ravis enfilent avec hâte leur maillot de bain. La pool party va commencer dans 10 minutes. Par contre, la deuxième petite surprise, je suis désolé, mais il se participe pas. Et en plus, on peut pas sortir. Le piège vient de se refermer sur les 7 prétendants qui ne peuvent plus sortir de leur chambre. Ah non, on est vraiment enfermés. Mais attends, il a posé de faire ça quand même. En fait, il y a un jeu, mais il n'est pas parti. C'est une guerre, on est dans une compétition et voilà, ils jouent avec leurs armes. Et puis quelque part, on s'est fait berner. Et c'est un petit peu de notre faute parce qu'on n'a pas vu le loup arriver. Et bêtement, on s'est tous réunis dans la même chambre en obéissant bêtement. Elle est à nous. Elle est pour nous maintenant. Elle est pour nous. On peut la regarder par la fenêtre. Les séducteurs ont le champ libre. Eux qui voulaient passer un moment seul avec Nelly, c'est chose faite. On voulait passer notre petit moment intime voilà, avec Nelly et on voulait mettre tout le monde d'accord, c'est tout. Les séducteurs ont réussi leur coup. Les prétendants sont enfermés dans leur chambre et les beaux garçons ont enfin la belle pour eux tout seuls. Cette fête est décidément une très bonne idée. Et les garçons ne perdent pas une miette du spectacle que leur offre une Nelly sublime en bikini. Là, d'avoir débarqué avec son petit bikini, je fais waouh, ça c'est pour moi plus tard. J'ai dit ok, cool. Mignon maillot, pour moi elle est parfaite et tout ce qu'il faut là où il faut. C'est bien lancé les yeux, comme de gros pervers. Comme les beaux gosses et les tickets qu'on a sur le front, quoi. On va profiter.
maillot de bain avec nous dans la piscine. Au top, on était calés, quoi. On pouvait pas être nuls. C'était la fête, on a passé vraiment un très bon moment sans se soucier que les autres étaient enfermés dans la chambre. Nelly est loin d'imaginer que les prétendants sont pris au piège dans leur chambre. Soucieuse de ne pas les voir arriver, la belle interroge les séducteurs. Mais ces derniers la mènent en bateau. T'inquiète pas, ils vont arriver, reste avec nous, tout va bien se passer. On va te mettre à l'aise, t'inquiète pas. Pour les 7 prétendants, la surprise est de mauvais goût. Ils n'en reviennent toujours pas d'avoir été évincés aussi facilement. C'est la première fois que les séducteurs vont si loin. La guerre entre les deux clans est en train de prendre une autre tournure. On les a écœurés, le fait qu'on a chanté, puis c'est tout, laisse tomber. Ouais, ils sont vexés. Ils sont vexés, ce qu'on a fait, ils sont jaloux. Cherche pas. Ah bah ouais. Ouais, ils se la pété. La guerre est déclarée. C'est bien déclaré. Alors que la fête bat son plein dans la piscine, Nelly s'inquiète de l'absence des prétendants. On les a enfermés dans la chambre. Elle a tiré une drôle de tête. Limite, c'était ça la gênait que les autres soient enfermés, que nous on s'amuse et qu'eux ils se fait chier tout simplement. Donc du coup, je pense qu'elle l'a un petit peu mal pris. En fait, pourquoi vous m'avez dit qu'en fait c'était une surprise pour eux et qu'ils viennent pas? C'est pour ça, juste pour le tarif fort. Donc c'était pas vrai, en fait, tout à l'heure devant eux, vous leur avez dit qu'ils faisaient une surprise, alors en fait il n'y a pas de surprise pour eux. C'est ça? Par rapport à eux, c'est pas top quoi. J'ai compris en fait que tout simplement ils avaient enfermé les prétendants dans leur chambre parce qu'ils voulaient me garder un petit peu pour eux. C'est hallucinant quoi d'arriver à manigancer un truc comme ça pour essayer de me monopoliser. C'est pas possible quoi, c'est pas possible. Au premier étage, les prétendants font les 100 pas. Mais pour Fabrice, pas question de rester les bras croisés. Je me suis dit, faut absolument que je trouve une solution. Quand j'ai un problème, mon cerveau tourne très vite et je dirais pas que j'ai une solution instantanément, mais presque. Donc je me suis dit, soit je dois jouer à la MacGyver et je tente avec un cintre de déverrouiller la porte, mais je me suis dit ça va nous prendre des heures, donc ça ne m'a pas la peine d'essayer, surtout quand j'ai pas de miroir pour voir au travers. Donc j'ai eu deux, mon stand a fait qu'un tour et puis je me suis dit j'y vais quoi, j'y vais franco. Et pour ce MacGyver des temps modernes, chaque problème a sa solution. Les gars, il faut 30 secondes. Fabrice, fais attention. Ce Fabrice qui saute de la fenêtre. Sur le coup, on a tous super, c'était il va se faire mal. Le jeune homme n'a peur de rien. Aidé par ses compères, Fabrice n'hésite pas à prendre des risques. Seul un étage les sépare de la délivrance. Il est fou. Après avoir sauté par la fenêtre, Fabrice s'empresse de faire le tour de la villa pour aller délivrer ses camarades. La porte est ouverte là. Allez, c'est parti les gars, allez, hop, on change et on y va. Allez. La vengeance, c'est un plat qui se mange glacial. Ça laisse présager le reste. Triomphant, les prétendants rejoignent la belle et les séducteurs. Les 7 garçons fraîchement libérés ont décidé de faire bonne figure. C'est donc en souriant qu'ils trinquent avec leurs adversaires. Si les beaux garçons ne la voient pas venir, la vengeance ne sera que meilleure. La belle, quant à elle, ne se doute de rien et admire l'attitude fair-play de ses prétendants. J'ai adoré l'attitude des prétendants parce que en fait ça s'est si bien passé après ce qu'ils leur avaient fait. En fait ils avaient l'air super détendus, mais en fait ils sont super indulgents. C'est clair aujourd'hui que la guerre est clairement déclarée, mais on la réservera à un chien de notre chienne et notre vengeance interviendra certainement assez rapidement. À peine la fête terminée et les séducteurs remontés dans leur chambre, Florent, le plus actif des prétendants, rassemble son groupe près de la piscine pour mener une opération commando.
C'est voilà, de bonne guerre, c'est le côté petite compétition, il faut réfléchir à une solution de manière à pouvoir agir rapidement et reprendre le pouvoir. Donc je décide de réunir le groupe des prétendants et prendre l'initiative voilà, de leur expliquer que j'ai une idée. Je sais pas, vous, moi, le fait de rester enfermé, d'être un peu isolé, ça nous a fait un petit truc qui se l'accapare. Donc moi j'ai une idée. Vas-y. Je pense que vous allez être d'accord avec moi. Ouais. Ce soir on se fait beau gosse. Oui. Je vais aller voir Nelly et pour l'avoir que pour nous, on l'emmène au restaurant. Ça, c'est beau là. Donc on se regarde, on dit rien. On se met sur place. On se met sur notre 31. Oui. D'accord. On dit rien. Voilà, personne ne dit rien. C'est bien, super. On va changer, on prend notre dose. Le stratagème ce soir, c'est kidnapper Nelly et lui montrer que nous aussi, on a notre touche de séduction et on a envie que ça lui plaise. J'ai envie de te dire un truc, là, franchement, c'est un plat qui se mange. Glacial. Voilà, en plus, voilà. Mieux que ça. Glacial. L'aventure est loin d'être terminée, il va encore se passer beaucoup de choses, d'un côté comme de l'autre, qui ne s'imaginent pas gagnants parce qu'ils ne sont pas du tout gagnants pour le moment. En effet, les prétendants comptent bien impressionner leur belle, et ce soir, le glamour est de rigueur. Les célibataires veulent apparaître sous un jour nouveau face à leur princesse. Ces garçons aux grandes qualités de cœur veulent prouver à Nelly que eux aussi peuvent jouer les Don Juan. Ce soir, les séducteurs, c'est nous. Voilà, on met tout ce qu'on a dans le cœur et il faut qu'on lui montre voilà, qu'on est présent. Donc maintenant, il faut vraiment sceller ça par un repas super sympa, super galant. Il est temps pour Florent d'aller chercher sa princesse pour lui annoncer le programme de la soirée. Enfermés dans leur chambre toute l'après-midi, les prétendants n'ont quasiment pas vu la belle aujourd'hui. Demain, Nelly va éliminer 2 garçons et les célibataires doivent absolument marquer des points auprès d'elle ce soir. Entrée. Bonsoir Nelly. Ouh, petit effet. Ouais, moi j'ai fait bon pour toi avec élégant. Ces derniers jours, on n'a pas été sans remarquer que les séducteurs avaient pris un petit peu le pouvoir. Cet après-midi, c'était rigolo, mais quelque part on a été un petit peu frustrés. J'ai adoré votre attitude cet après-midi. Voilà, donc c'est pour ça qu'en fait ce soir, tous les prétendants, et c'est pour ça que je la représente, on a décidé de te kidnapper. Et en fait, on t'invite au restaurant avec nous pour partager un moment et que ça sera uniquement pour nous et qu'on puisse voilà, te prouver que nous aussi, on sait avoir de la classe, on sait prendre soin de toi et on veut vraiment apprendre à découvrir. D'accord. Tout à l'heure. Tout à l'heure. Je suis super contente parce que j'étais sentie tellement un petit peu transparent dans l'aventure par rapport aux séducteurs. Donc je suis contente d'un petit peu, entre guillemets, de régler mes comptes avec eux ce soir et en même temps que ça détende l'atmosphère, ce petit restaurant. Ouais. Les prétendants tirés à 4 épingles attendent sur le parvis de la maison. Et les séducteurs ne se doutent pas que leurs adversaires s'apprêtent à kidnapper Nelly pour la soirée. On profite de ce moment-là. Pendant que ce soit possible. Ça va être sympa, on va passer un bon moment ensemble et puis on va sortir le grand jeu. On va se faire plaisir, ça va être sympa de passer un peu de temps avec elle. Rien que nous, je crois qu'on en a besoin en plus. Et sans qu'on soit dérangé. Sans qu'on soit dérangé. Les séducteurs observent la scène et, comme à leur habitude, ne tardent pas à se moquer. T'as vu comment ça sort? On voit 8 babos avec des costumes. Attention les costumes, hein. Voilà, il y avait du 44 en haut, 52 en bas, du dépareillé quoi. On voyait pas de corps dedans, ça bougeait tout seul. C'est quoi le chapeau là? Ils vont traire les vaches là. On dirait des mariachis, c'est pas les bons? Vas-y, pensez. Pourquoi il va dans un interro? Qu'est-ce qui se passe, messieurs? C'est un grand soir ou quoi? On s'est aperçu que voilà, au fur et à mesure des derniers jours, vous êtes dans la séduction, donc forcément vous vous imposez peut-être un peu plus que nous quand vous discutez avec elle. Donc là du coup, on a décidé ce soir, ce coup-ci, d'en profiter qu'avec elle, d'apprendre à mieux la connaître sans que vous soyez là. On leur annonce tout simplement qu'on kidnappe la princesse pour une soirée et qu'on leur rendra peut-être à la fin de la soirée. Voilà, ils ont eu un petit peu de mal à le digérer malgré ce qu'ils ont bien voulu laisser paraître. Qu'ils l'ont invité au restaurant. La pauvre.
J'aimerais pas être à sa place. J'espère qu'elle aura pas envie de vomir en rentrant. Loin de la villa, et surtout du groupe des séducteurs, les prétendants et la belle entament la soirée dans un cadre intime et feutré. Les occasions de passer du temps avec Nelly sont rares, et les garçons n'ont qu'un seul objectif ce soir, se faire remarquer par la belle. Comment vous positionnez, comment vous vous positionnez en ce moment à ce moment de l'aventure? La belle a envie de profiter de la soirée pour en savoir plus sur ses prétendants. Et c'est Cyril qui va s'exprimer en premier. Depuis ce matin, le célibataire